Ikiganiro ngira ngo ndabashikirize citwa imico n'akaranga, umushinge w'iterambere rirama. Ibigize ico kiganiro, ubwa mbere hariho insiguro y'amajambo. Amajambo imico n'akaranga bisigura iki? Amajambo iterambere rirama risigura iki? Imico n'akaranga ni imigenzo, imigirwa, ubuhinga, inyifato hamwe n'ingeso biranga abanyagihugu. Imico iri kubiri. Hariho imico ibereye, iyo twita kandi imico mbero, imico ngororotsi, nk'uturorero ukubaha ubuzima bwa kiremwa muntu n'umuco ngororotsi, ugufashanya no gusabikanya n'umuco ngororotsi, ukuba imvuga kuri n'umuco ngororotsi n'ibindi byinshi. Imico nsambuzi nayo ni imico itubaka, isambura imico ngororotsi. Uturorero ubukunzi bw'inda n'umuco sambuzi, akaborerwe n'umuco sambuzi, ubusuma, ububeshi, ubunebwe, uguharika n'ibindi byinshi ni imico sambuzi. Ahanini tworema kuko igihugu c'u Burundi caranzwe n'imico ngororotsi, niyo abarundi bareramwo abana babo, bagashobora kwemeza ko umwana afise indero, kurya nawe atandero afise. Akaranga k'abarundi rero gafatiye ku mico ngororotsi. Iterambere riramba naryo ni iterambere kenshi na kenshi mu bihugu byose no mu bishirahamwe mpuzamakungu baheza bakabirabira ku butunzi bw'ivyo bihugu, bakabuharura mu mafaranga y'agaciro. Ubutunzi burashobora kuba atakazoza bufise, nko mu gihe bwoba bwiharijwe n'abantu bari kurushi. Ubwo butunzi ntibugira akazoza kuko budashikira umunyagihugu wese. Nta terambere rirama riba ririmwo. Ibishobora kugira iterambere rirama, uturorero igihe tugira tuti dufatiye ngahe iwacu mu Burundi, umwirimizi wese araronka harima akimbura n'ahashorera umusaruro. Mu mitumba yose y'igihugu hari amazi meza, amashure n'amavuriro yegereye abanyagihugu, amabarabara meza akwiragiye mu gihugu cose, kandi haboneka uburyo bwo kwiyunguruza ku munyagihugu wese. Isi irakingiye ngo igumane akanovera, ntisenyaguruke kubera inkukura, kandi ibiti n'amashamba birazigama akabomberwa k'isi ntihaze ubugaragwa. Agateka kazina muntu karubahirijwe, kandi ubutungane bukora neza n'ibindi. Aho niho haba hari iterambere rirama. Muca mubona yuko turi mu nzira nziza hano mu gihugu cacu, nitwikomera amashi. Naho ikikurikira ni imico mikuru mikuru igize umushinge w'iterambere rirama. Ubwa mbere, umuco wa mbere n'amahoro n'umutekano. Nta mugambi n'umwe ushobora kuranguka neza mu gihugu kirimwo indyane canke intambara.
Uwo muco amahoro n'umutekano urakeneye iyindi mico iwunganira. Harakenewe ubumwe, harakenewe ubutungane, harakeneye ukuja inama n'ingingo, ugufashanya no gusabikanya, ukubaha ubuzima bwa kiremwa muntu n'ibindi. Ubu naho turabe ubumwe. Abarundi bavuga ururimi rumwe, bakongera bagasangira n'imico n'akaranga, bagasangira n'igihugu. Nta na kimwe rero cotegerejwe kudutandukanya. Mu gihe hari bigoranye hagati yacu biturutse ku moko, ku madini, ku ntara n'ibindi, twosabana imbabazi tukarekuriranira. Ubumwe niryo shimikiro ry'intwaro rusangi, niryo shimikiro ryo gukunda ibikorwa. Umuco ukurikira wa gatatu ni ukubahiriza agateka ka zina muntu. Umuntu wese iyo yubahirijwe ukubaha ivy'abandi bituma bamwizera, n'abanyamahanga bakazana imari zabo gushinga amahinguriro canke gushigikira ayahasanzwe. Ukubahiriza ivyavuye mu matora y'abanyagihugu navyo bituma intwaro ziragama, imigambi y'igihugu ikaranguka neza. Umuco ukurikira ni ubutungane kuri bose. Ubutungane iyo bukora neza, amategeko arubahirizwa, bituma haba ukwizigiranira hagati y'abanyagihugu, bagashobora gushinga amahinguriro canke amashirahamwe, bituma n'amakungu atwizigira. Umushinge ukurikira ni ibiganiro hagati y'abanyagihugu n'ababarongoye. Iterambere ry'abanyagihugu iri hagati y'ibihugu vy'isi yose, kubera abahinga baja mu mahiganwa, kubera ibintu vyinshi vyahindutse kuva ku ntwaro z'abazungu. Haraje amashure yarahinduye ibitari bike. Haraje gukoresha ifaranga naryo ryarahinduye ibitari bike. Ubuhinga buhanitse n'ibikoresho by'abazungu byatumye ibikoresho twahora duhingura tutabisubira kubiha agaciro. Amaradiyo, amasinema, ibitabo by'amasanamu n'ibindi bituma umunyagihugu wese ashobora kumenya imico y'ahandi. Muri iryo hindagurika rimwe na rimwe haravamwo ivyiza bijanye n'ubukene bw'abanyagihugu b'ico gihe. Ikindi gihe naho hakaza imico isambura ivyari bihasanzwe, mbere ishobora no gusubiza inyuma iterambere ry'igihugu.